Ханна баран иһэҕин? Лена театрга баран иһэбин. Вася. Пресс-показка баран иһэбит. Бу ытыахпытыгар тылымаан сиэн баран. Интервью Блогердыы дьон. Ага, блогердыы дьон. Кинне бардылар. Хаҥа дьылынан индиэппин баҕардым кэлбит барбыт ааспыт бырааһынньыктарынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Чуонаттан күндү, манна мустубут, саалга мустубут, биллэн туран биһиги доҕотторбут астарбыт, биир эйгэҕэ хамныы сүүрэ-көтө, айа тута сылдьар ыччаттарбыт буолаллар. Чэ доҕоттор, ол кэмҥэ Хим балай даҕаны кэтэспит, манаспыт киинэбит буолла да. Хаамай кэтэспит кими чэлибити көтөхтүбүт. Этэ бары даҕаны эбит, чэбэт. Чэ доҕоттор, команда халыҥ команда киириэн иннинэ сөп. Коля кыратык аҕыйах ыйытыкта ыйытан көр диэтэ. Төһө билэллэр эбитий диэн буолла. Чэ доҕоттор, маннык диэн маннайга ыйытык. Просто хаһатаан иһэбит. Эп диэ. Ким кимтэн даҕаны кыбыстыбат. Так, Тимир ханна уһуллубутай? Солоҕоҥҥо! Солоҕон! Ким этэ солоҕон диэн бу диэки ханна иһиттимэ? Эн эттин да, солоҕон саамай сөп, мэ эйиэхэ курууска. Чэ бу мана тиэрдиэххэ. Хаамай сөп доҕоттор. Горнай улууһа Солоҕон нэһилиэгэр уһуллубута доҕоттор. Солоҕоннор бааллар ду манна? Привет, Сөп, эһиги дьиэҕитигэр да? Аха да. Сөп. Та халгы баран иһэбит. Ыйытабын. Тимир киинэҕэ примерно хас саастаах киһи 12! 12 ким этэ маны 12 Маладьыас. Солоҕоннор да? Да. Олох, чувствуйтаабыт курдук. Мэ эйиэхэ миэ. Команда аатыттан сэмэ бэлэхпини футболкабытын бэлэх уунарбыт көмөлө. Это сэһэ бэлэх уунукка. Чэ уонна пакет оонньонор. Ыйытабы. Хатами футболка лыбыта. Ага, ага, ага. Туох диэп көһөбүй? Watch by А? Э, бардыбыт чэ доҕоттор. Пакет оонньоммут пакет миэхэ хаалар. Ытыс тыаһынан көрсүөххэйин иһиннигитигэр Тимир комедийнай драма халыҥ хамаандатын ытыс тыаһынан көрсүөххэйин доҕоттор. Хамаанданы салайан иһэр режиссер Николай Ата. Корякин ытыс тыаһынан көрсүөххэйин доҕоттор. Бириэмэбит кэллэ, онон ойон тахсыаххайын. Билигин даҕаны киирэн бүтэ иликтэрэ доҕотто. Көрүн эрэ, халыҥ хамаанда. Эһигин дигитигэр. Өссө төгүл ытыс тэһэн бэлэх унухай. Чэ доҕоттор, инньэ диэн тураммыт. Үтүө күннэн күндү премьера кыттыылаахтара, киинэни кэтэһээччилэр, Горнай улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан бастатан туран бу Николайга, кини халыҥ хамаандатыгар, Горнай улууһун Холоҕон нэһилиэгэр киинэ устубуккутугар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһи улууспутугар элбэх киинэ уһуллар быһылаах, ол гынан баран ким даҕаны кинопремьера ыҥыра илик. Ол иһин буоллаҕына бу эҕэрдэ сурукпутун уонна Николайга Горнай улууһун бочуотунай грамотатын хара чаһыылаах туттарарбын көҥүллээн. Это стыһын бэлэм оҥостон. Өссө төгүлүтэ сыһа. Горнай улууһугар кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан, биһи улууспутугар олохсуйа көһүҥ. Хэптия. Махтаныхайын доҕоттор Никита Викторовичка. Онон хим бир киинэ главный геройдарын бисиэннэреппин наада хас биирдии хамаанда членин. биллэрэр Трое болар Альгис Данилов шаг вперед ийэ Маҕарас Альгис Шөбаатык онньоон олох профессионал диэхпин баҕарам хас интервью аайы бу уол шөй артыыстеммин наар бэлиэтиибин ононтон кэнэҕэскиген даҕаны инник Шөбаатык артыыстыан диэммин эрэнэбин. Онтон Тимир аҕатын онньообута Сахабыт сирин биир бар биллэр-көстөр убаастанар артыыһа Георгий Бессонов. Георгийга туспа махтал биһи ыҥырыыбытын ылынан биһиэхэ уһулла кэлбитигэр олох долгуйан тураммыт кинини кытта үлэлээбиппит. Онтон туох оксей. Тәуасытан Георгий улахан профессионал, онон туспа ытыстыһа. Онтон Георгий кытта уонна Альгиһи кытта тэҥинэн анньаабыта мин убайдаатар убайым Маҕарас маладьыастарын тутаах анньааччыта Владислав Никоноров. Никоноров. Ытыс тыаһа, Славка! Владислав улааттан биһи мин бэйэм оҕордохпиттэн Владиславы кытта тэҥҥэ үлэлээбитим аҕай, уонна кини сүрдээх талааннаах уонна бастакы да проекпар миигин өйөөбүтэ убаһатыгар уонна билигин даҕаны бу тимиргэ эмиэ олох күүскэ өйөөн турар. Онон Славка улахан махталбын. Бааргытыгар махтанабын бу проекка сөбүлэспиккитигэр уонна биирдэ даҕаны туох даҕаны диэбэккэҕит профессионаллар курдук нойдаабакка шөбаатык үлэлээбиккитин иһин барҕа махтал. Молодец. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххин доҕоттор оҕолорбутугар. Чабатовна съемочная группа бар. Долгуйан туран барыгытын кууһабын, барыгытын ыллыыбын, барыгытын таптыыбын. Миин кытта үлэлээбиккитигэр олуһун диэн махтанабын уонна өссө даҕаны үлэлии туруохпут диэн баҕа санаалаахпын. Онон көрөөччүлэргэ элбэҕи кэҥэ эппэккэ Шөбаатык кинини көрүн, онуттан эһигиттэн биһи улахан баалыны ордубут, эһигиттэн баара хоға санаа үллэстиитэ хэп. Ханаағытын шөбаатык үллэстээрин, мин кинилэри ырытааччым, миигин эмиэ ырытыаххытын хэп. Минустарын булуҥ, мин онно үөрүөҕүм, минустара элбэх бу киниэҕэ, плюстарын эмиэ оттон бэлиэтэн этиэххит диэҥҥин этиэххит диэн Минустарын эрэ буолбатах диэн. Плюстара элбэх диэханыбын, онон доҕоттор, приятного просмотра! Чэ доҕоттор, минньигэстик көрүҥ. Эһигин команда. Тылгырта икки суолталаах тимир железо диэн уонна тимир тануть диэн буолааччы. Биһи Холоҕон нэһилиэгин аатыттан Николай Корякини эҕэрдэлиибит. Бастакы полный метр киинэтэ таххыбытынан. Онуттан биһи нэһилиэктэр кэлэн устубуккар махтанабыт. Биһи быйыл Сологон Вуд Болливуд Голливуд туола сылдьабыт. Онон биһиэхэ кэлиҥ. Биһиги сүрдээх туох диэххэ самобытнай туох былыргылыы дьиэлэрдээх-уоттардаах үчүгэй баайы бөһүөлэктээхпит. Үчүгэй Елена Петровна Тимофеева диэн ретро музей хаһаайката. Ити туох баар киинэҕэ көрөр миэбэлги, таҥаскыт, сапкыт, ити туох баар уутугар барыта бу кини музейыттан ылыллыбыта. Итини бэйэтин Бэйэбит тэһэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Олох улуу аан дойдуга биллэр режиссер буол диэммит баҕа санаабытын этэбит. Сабаргытын бу киинчэ баай киинэ буолбутун аҕарталыыбыт. Хаҥа ылынан уонна бары доруобай болу. Бу биһиэхэ Николайдаах кэлэн наһаа үчүгэй киинэ устубуттарын биһи астынныбыт. Уонна бары бу киинэни өссө да көрүөхтэрэ, оҕолоругар көрдөрүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Уонна биһи Түбэппиэттэр уонна Новиковтар диэн ретро музей Холоҕоҥҥо баар чааһынай. Ону кэллэххитинэ көрөөрүҥ. Ой,